pini ke it arni 31 March ladak nilitum ok kizora lam thi bang ke lapo henlo je non nilitum kizor bom ai chi la ke power house difu mention karalo ladak nilitum kizor bom ke la ke la ok road do bahu do lokela ok do ajar ok setami nangji pulotang ke nilitum long do eklo non bang ke nilitum men alam thi bang ke la henlo je elanon kibon klak ason thot se silent is golden palam do silent is golden pulotang ke alam chingwai lo pulotang ke klang le pola si chingwai we dead ra totally shut down nangi pusin nilitum karbiang lo arat pan chuningri lo la pen tim karbiang lo pan setami nilitum chuningri ba ke lalo unity pulotang ke especially for CM karbiang lo CM satuliram rang ham fan lo men la pen ke KSA tumasi nilitum women I hin pen kardom pajir alang nilitum pan shut down ki bithe ka pot difu men bazar lo totally shut down off kibi thega podili tum alang tum kardom pajiro lason thotsi ile tum jongsi lason ining isiwet tum dorapte polotan te hempret kelong leta alama we long wegji ile tum non ason thotsi ile tum do theklo polotan te ile tum hempret ta long da wegji setami angdi si angri si ile tum do thek nangji non ason thotsi lasila sojana ta men ile tum sarpi mara phan setami nang bi ponangji lapen pinso dera phan bilang le halada lapen non ason inkir klak nangji jongsi inkupen ba khai nang do thep polotan te ile tum sarpi mara tum salada ke dodam pinsoi nyota dolong le halada non nili tum ining ke kang ining ke pong asan si do la si nili tum asan thotsi sarpi mar si tamiri somar okor jang tum an si tabi rangon ladak non ili tum ke do nangji ke thang nang yadim ili tum ahem marit ke ladak heno ili tum no hok tadam thek halo kachojor kacholang kam ke klem ke dam puno ajar akam si tame ladak de oke jor akam de ajar akam no sanabe every business must be engaged all the Karbi peoples in Karbi Anglong so we are sitting here in a powerhouse main powerhouse lang sinili tum non doloda la sinili tum vimen tum setame na nang ni tum ajakong do polotang te kado visitame nang banon police sinili tum kudam lo tim Karbi Anglong CM sar phante pani se het tanini tum chuningri lo nang vijit tha pu setame alang li apor kadore ajok wang ek thek thede lo setame nini tum nining oi alang li long setame nili tum ning hang vijit ji alang li long setame alang li pani li tum thang ta ning oi alama we la si kado kawe setame non ke ilitum ining isiwet pen do thek nangji kam ke klem ke da man ta la son thot si unity dolo polotang te da tum setame ladak ilitum han nang ki puji na ke ning jeji thang alam ta we la si pini ilitum ke women tum ke start tang lo jot cheng tang lo lang oke jor pen lan si niliam theke kirip idlo kardom Caklemah. Nilitum ladak difu main market along bazar committee lapen autonomous council tim Karbi Anglong hanta nilitum chuningri ponlo je arleng deda phansi ladake la ok abazar pola bangke arleng deda tum hansi na pazor lang po lapen la song bong pen solo phansi tame aphanang thak ponang po pusi nilitum chuningri iglo abar sai nang piponang po solo phansi tame nasa alam sinili tumbana chuningri dun iglo tim Karbi Anglong lapen ke bazar committee tumpa nilitum lanon isialama bangke nilitum solo tumke ihemta welang jola dak bozara long ke la se oki bija di mengun polotang ke nitum ke oki binai agodon tanang piponang ji la solam lo jo anibang amate ok customer anibang mate do lapen ke nampon da bang ave aposi kichu ki ui da do ji aposi nilitum ban godana bangke nang piwek nang CM sar setame oki bija dim bang nang bi piwek nang ji ahema bang lapen ke hola dak men bazar lang bangke totally sapi mara phan sinang bi thip nai pusi nili chuningri iglo athema hola dak bang khai phan puya ke bi ma silong le jongsi bi polodang ke nili tum kroi kre nili tum hin pen ke lansi tang ton iglo